ederim çocuklar. Önemli değil. Kaçış aracı koymayı unutmuşum. Çok üzgünüm Pearly. Hayır. Bütün bunlar benim hatam Jasper. Evde yatakta kalıp dinlenmeliydim. Kimse kıpırdamazsın. Sizi yakaladım. İşten kaçırıyorsunuz. Evet, peri karargahının bu davranıştan haberi olacak. Ah Laverne. Durum hiç de böyle değil. Hapşırıp kendimi aşağı uçurdum ve beni kurtarmaya geldiler. Kesinlikle haklıydın. Evde yatakta olmalı.